Ӗнер Польша Республикин Мускаври элчелӗхӗнче Чӑваш Ен презентацийӗ иртрӗ. Пирӗн тӑрӑхри предприятисемпе, пӗлтерӗшлӗ мероприятисемпе Польша элчи, унӑн канашҫисем тата икҫӗре яхӑн предприяти ертӳҫисем паллашрӗҫ. Польша тата Чӑваш Республикин ӗҫлӗ ушкӑнӗсем халиччен пӗрре те тӗл пулман. Ӗҫлӗ ҫыхӑнусем тахҫанах йӗркеленнӗ пулин те. Пӗлтӗр икӗ республика хушшинчи суту-илӳ 8 миллион ытла долларпа танлашнӑ. Пирӗн патран тыр-пул, тимӗр хатӗрсем илсе тухнӑ. Польшӑран вара улма-ҫырла, пластмасс хатӗрсем, техника кӳрсе килнӗ. 2012 ҫулхи декабрь уйӑхӗнче Чӑваш Ене Польшӑн Раҫҫей Федерацийӗнчи посольствин министр канашҫи Марек Очипко килнӗччӗ. Ун чухне элчелӗхре презентаци ирттерме калаҫса татӑлнӑ та. Тӗлпулӑва Чӑваш Енрен 20-е яхӑн предприяти килнӗ. Паллах, хальлӗхе пысӑк калӑпӑшлӑ проектсем йӗркелессе кӗтмелли ҫук. Презентаци, паллашмалли, ҫыхӑнусем йӗркелемелли вырӑн ҫеҫ. Ку тӗлпулу ӗнтӗ, паянхи тӗлпулу, ман шутпа, питӗ чӑваш ял хуҫалӑх производителӗсем, чӑваш предприятийӗсем питӗ пысӑк никӗс туса пама пултарать. Ҫавӑнпа та малашне мӗнле ӗҫлесси ӗнтӗ хамӑртан килет. Тӑрӑшсан, ҫине тӑрса ӗҫлесен, ман шутпа, ҫакӑ тӗлпулуран результат пулма кирлӗ. Предприяти ертӳҫисем вара Польша опычӗпе паллашас тӗллевлӗ. Уйрӑмах ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансемшӗн пӗлтерӗшлӗ ку. Пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗ май пирӗн фермерсемпе предприяти пуҫлӑхӗсен кӑшт шиклӗх туйӑмӗ пур. Польша вара ҫак пӗрлешӳре 95-мӗш ҫултанпах. Паян пирӗн тавар пахалӑхӗ экспорта яма тивӗҫлӗ теҫҫӗ вӗсем. Хӑш-пӗр хуҫалӑх Казахстанра, Беларуҫре вырнаҫтарать ӗнтӗ. Хӑть какайпа пултӑр, хӑть улмапа, хӑть тӗрлӗ продукцине унта питӗ переработка вӑйлӑ. Ну, эпир те паянхи куна сыр юсани ӳстерме пӗлтеретпӗр. Ҫавӑнти конкурентоспособный мӗнле каламалла Европӑра та. Но пирӗн куна переработка пока япӑхтарах. Вӑхӑт иртсен вара Чӑваш Ене Польшӑран инвестицисем килессе те шанаҫҫӗ. Алексей Табаков сӑмахӗсем тӑрӑх, финанс рейтингӗ пысӑк пулни тата налук ҫӑмӑллӑхӗсем илӗртме тивӗҫ. Унсӑр пуҫне Шупашкар реле тӑвас енӗпе Раҫҫейре малта. Республикӑна ют ҫӗршыв компанийӗсем кӗнӗ ӗнтӗ. Пирӗн патра нимӗҫ фирми соуссем кӑларать, испансем вара ваннӑсем тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енри тавралӑх, илемлӗ ҫут ҫанталӑк пирки сӑмахпа тата ӳкерчӗксемпе каласа е кӑтартса пама йывӑр паллах. Ҫакна куҫпа курмалла. Алексей Табаков шучӗпе ку туризм бизнесӗнче тӑрӑшакансемшӗн кӑсӑк пулмалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Александр Петров.